Ala whai maia Samoa i le nei Taeao fou. O maia se o tātou tāpua i atu i le atua. O maia i a tātou ifo, ma i a tātou pūno nou, i a tātou tō tuli i luma o le alii o le na whaia i tātou. O wālo tātou o tua lava ia, o i tātou fo i o le nuu o whanga ina e ia, ma le lafu mā moe o i lona a ao. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifoma tatalo i le atua. Le atua sirisiri e selo mātou tamā e whaavavau. Ua sauni lo o tunu e watu vi inga matalo talonga i la ua fio i le nei Taeao. Awa o lo ua lofa ua mata lasi lea mo i mātou. Ua mātou whātangisia, le ngā lue mai o lo nganga pa ia lo mātou watua. Le ua mātou te talo atua ia fio mai nganga pa iae. E te tauto olua ina ma whāpaya ina le Tapuaiga lo watunu uile nei Taeao. Na iau mātou whaia ile nei Tapuaiga ile awama le mingao e te tau ai. Ma iu atua i mea uma ile wha sili na lava o lo vi inga e whaavavau. Ono Yesu ala atua ila mātou te talo. Amene. O le whaita wina o le tusi pa ia. Tusi whiriwhilia ma le whengenga whau. Tusi le apostolo Paulo le kalesia e feso ilo nam taupu mo mua. Te whaita wina le whaiupu e sefuru ma le 5. E whaangata mai le whaiupu e 2 sefuru ma le 3. Ka whafonga. Wa fionga pa ia lo tātou wali. O whaalongolongo ilo tau whātua tua i le ri o Yesu. Malau tau alofa i le au pa ia u malava. O le mea leo te le mapu ai le whaafetai o na o tau. O tau ta ua o tau ia o te talo. Ina ia wha i atu ia tau tau e le atua lo tātou ali o Yesu ke riso. O le tamai ona le mamalu, le anganga i ona le poto, ma le whaalinga e ala i ona o tau i loa le lei o ia. Ia whaapupula ina mata o tau loto, ina iau tau i loa le winga o le whamoe moe wa i lona wala mai. Ma le winga o le whaula inga mea le lei o i lana tō whinga ua sili mo le aupa ia. Ma le winga o le sili e se lava o lona malosi wa ia te tātou o e whātua. E tusa ma le ngā luenga a lona mana te le lava. Na ia matuanga lue ia ke riso. Ina ua toe whātuina mai o ia na ie woti. Ma wha nofo ia te ia i lona i tūtau matau i mea o i le langi. E sili lava ia li sili uma lava ma whaipule, ma e ua malolosi, ma alii, ma ingoa uma lava e ta ua. E le ngata i leo langa nei, a e o foi i le ātali. O ia tu foi mea uma lava i lalo na vae, ma tuina atu o ia e whai maulu o mea uma lava mo le kālesia, o lona tino lea, o le tumu o le na te whātumu ina mea uma lava i mea uma. Whaamania mai le tua i lo tātou whaitau, ma whaalongolongo i ana whiongo pa ia. Ma ia tu mau atu pē ia te ia lona lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa ma malu o le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Amene. Mo le matua o le launga mai le tusi sa whaita wina. E whesoilo nam taupu mo mua. O whaunga ina se vaenga o le whaiupu e se fulu ma le iwa. Se vaenga o le whaiupu e 2 se fulu. Ma se vaenga o le whaiupu e 2 se fulu ma le tas. Whaafafonga o te toe whaita wina. O lona malosi ua ia te tātou o e whātua tua.
E tusa ma le ngā luenga lo na mana tele lava, na ia matuanga lue ai a ke riso, ina ua toi whatu ina mai o ia na ye woti, e sili sili lava ia li sili uma lava ma whaipule, ma e ua maalo losi, ma alii, ma ingoa uma lava e ta ua. O le manatu au tū o le nei Taeao, e tusai ma le whasinonga le tusi whaita waso. Vala wina i le mana fefuli sai. Vala wina i le mana fefuli sai. O le vala wina i le mana fefuli sai. O le ngā luenga o le mana o le atua, i e ua mausa li le whātua tua. O le vala wina e ala i le musu musunga le mana lilo. O le mana fefuli sai e ngā lue, ua mafua ai o na tutusa tangata Kerisiano. O le mana o le atua, ua whaali manino mai i le ola o e talitonu. O le mana ua li liu e seina mea whatau waa e avea ma mea ofofongia. Le mana lea, na mawhai ai ona toi whatu ina Keriso na ye woti. O le mana e maua ai lona ato atoa, i to tonu o le tele o mawhatianga. O le maalosi lea na te fulisa i loto o tangata. O le mana na te liliu ina le feita ngai. O le mana na te whaatoa file mu ina le whewaiwaya inga. O le mana na te whaafau ina le tangata tuai e avea ma tangata fau. O le mana e le ma whaatusalia. Au ai sili atu lo na maalosi na ilo le pule ma le maalosi wha le lalolangi. O le whaitaunga o le nei Taeao. O le ulua i te talo a le apostolo Paulo i rana tusi le ka le sia i Efeso. O le tusi a antoa le nei. E lua te talo e peo na whaamawina ai. O le mata upu mua i lona vaenga muli e peo na whaitauina. Ma le tatalo lona lua o lo i le mata upu e tolu. E ui na whengai le apostolo ma mawhatianga. Ai le i mapu lana tatalo ina ua o ane le tala whaafia loto. I le maupoponga o ainga lotu. Ma tangata Kerisiano i to tonu o Efeso. O le fiafianga tele o le apostolo. Awa e ui na ese i tu ainga tangata. Ai ua mawhaia le mana o le atua ona fefuli sai le ese senga o Kerisiano Efeso. Matangata onu ese. Ua mawhaia ai ona feanga lele iai. O le tatalo a le apostolo. Ina ia maua e le au Kerisiano le mana lilo e malama ai mai loa le atua. O le whamoe moe o le tusi a le apostolo mo le aupa ia i to tonu Efeso. O tangata tali tonu a mawhai o na loto ngatasi. Ma le alofa o le tasi le isi ona o Keriso Yesu. O le manulau tiile o le aonga Paulo le kalesia i Efeso. O le kalesia ese o naitu. Ai ua tasi le fale fau i lunga o le whaavai mautu. O le Keriso Yesu. Le kalesia wa umao na whaata oto e le atua o na whaavai papa. Le Keriso lea. O le manatu au tuule o le tusile nei a Paulo. I a inga i Efeso. I ati a e whaatasi le kalesia le atua. Awa o le atua lava ia i lona fina ngalo. Na ia whaama ite ai le whaamoe moe lea. E ala i le ngalue mai o lona mana. E lata i le whaatau sanga o ngalue le apostolo Paulo i le aile nei Efeso. Na fesoso ani ai nisi e peio Timoteo. Manatu fo inisi sa fesoso ani fo i ai Tito. Ole ai e pito i umio fai ai le ngā luenga le apostolo Paulo. Au Efeso e leo se ai e fai ngofie. Awa o le lau mua leo a se titi le nā vaitau. I lalo le pulenga le malo Roma. Toa tele tangata Iutaia ma tangata Israelu
sa no nofo mau wai le tele o tausanga. O le ai e tū matawhanga. E ta oto ai nā se tasi o wafu tele ale malo roma. O inae o mai uma iai. Matau lai ma iai fe whaatau wa inga. E le ngata o waa i le sami. A wala foi. E fe malanga ina i lunga o le lau ele. E tumu i tangata ese le ai o Efeso. O silofia foi ma whaafonga i le tala. Ia ate nisi po o tiana o Efeso. E tasi o mātaanga, e fitu ai mātaanga o le lolangi nao na pō. Le tupua tele o le tamaitai o tiana i Efeso. Whai mai e fausia i totonu o Efeso. Ai loa atu i vai whanua o Israelu. Awa e whawhia ngai. E vai le sami me titirane. E tele mano anu ai. I tuainga tāpua inga ese a wao tiana o le atua o le ola. O le atua tamaitai o le lau ele. O lana tanga vai o le ufana fana. O le la au e ilo ai tiana i Efeso. O le peros. Lei se isi la au e sili atu lona manongi le lei. Tei pei o whangu sau i nei o naso. Le fua o le peros. Le ano ai o tāpua inga. E lo lofi ai tangata. Ai le i vai ai. Le mau ai fo o le sulu o le apostolo Paulo. Se i tā lai le tala le lei. Le tala ia Jesu ke riso. Le tala o le wha o le tanga. O lana tusi la lea ina ua nofo i le whale pui ma sai tia. I tau sanga muri ane. Na toi ave i le ka le sia ma ainga lotu i to tonu o Efeso. Toi wha manatu lava i lau kerisiano. Le tā ua o le ka le sia. O le vauna no fufale le fina ngalo le atua. Le manatu leo o le apostolo Paulo. Le whaava ina o le ka le sia. E mafuta ma tāpua i whaatasi ei tangata umalava i le taimi ua sila fia e le atua. Ne ala lea manatu e le apostolo. O le au ina mai o Jesu ke riso. O le ata manino le nā o le whaataunu unga pa ia. Ua lewa o na fina ngalo i ai le atua. O le kale sia o le whaapotopotonga o tangata. E whaatua ma talitonu ia Jesu. O le ainga le nā o le atua. Le mea le nā e fau ia Israelu. E fau i tangata onu ese. Sa ta au fiofi ma mau lava Israelu. O nā o i lātou lava e au fia i le ainga o le atua. Au au i lātou una o si whea ngainga ma le atua. O lātou tua a fo i ma mātua. Na tu ina i fo i ai le tu la fono. Na to tofi fo i lātou e whai manuku o le atua. E ala leo lo lātou tau fiofi ma mau i talitonunga ia. O isi la tangata e peo tangata o Efeso. Ma tangata onu ese. O vaenga na i fafo atu. Le aunga leo le tala inga Paulo. Malana tusi le au Efeso. Se i wha manino le wha moe. O le atua na mafu ai o na wina maike riso. Le mea sana tia ua wha iloa manino mai. O le kalesia. O le tino ke riso. O lona a inga. E ala fia ai le au ai o so se tasi. E whatu atua matali tonu i le wha o la tanga. O Jesu o le mafutanga fau lea. O tasi Israelu ma tangata onu ese. E le ave sea le tangata anu. Tu maanga Israelu. E le ave sea foi tangata anu. O tu maanga tangata onu ese. A ua tino e tasi. Ona o le toto o Jesu ke riso. Aua o le toto o Jesu. Ua fai maala e faalata. Lata ina mai ai. E sa va mamao. Ua faa mamafa e Paulo le siri ese o le mana o le atua. Ma le pule siri ese a ke riso. E sili atu na ilo seisi lava pule. Faa le lalolangi. Ua le pule lea ma le malosi. Ua mafua ai o na feita nai. O iutaia ma tangata onu ese. Feita ai wa so sofa i lalo. E Jesu pawa e loto o le feita nai. Ona o le ese o talitonunga ma mafaufaunga se se. O le finangalo le atua e ala ia Jesu ke riso. Wa o ai le apostolo Paulo. O e sa fe ese ai.
ua tasi. Awa ua umaona whaia Iesu le leinga, ua tasi na ua ta ua ilatou o kerisiano. O lea fo i le tu mumusu a le tala le lei, e tai alaina ai au ma tiute a le tātou tunu le nei aso. Ua vala uina i tātou i le mana fe fulisai, ina i o tātou ngā lulue a wale maupoponga o lana i kālesia. A whai tātou te whaamoe moe i le musumusunga lilo a le mana o le atua. Ono tātou maua leo le ola, e atangi a ai le soifuanga o keriso. O le mafuta whaatasi ma keriso, o le tasi leo ata manino, o lo tātou talia o le musumusu mai o le mana o le atua. E mau alo fia ai, fe fuli tua inga, ma fe ese inga i totonu o nuu, e ka le sia ma le atu nuu. E whai tātou te whaalango lango i le malosi, ma le iloa whaale lalolangi, na le pine leo na avea, ma whapongai o fe ese inga i le vātangata. Wa o maila apostolo Paulo, o i tātou a tino e tasi a keriso, lona winga e te tau ono tātou amana ia, so sei tu tino. O le whamanatu, o i tātou o i tu tino le kālesia, e tu tusa uma i tātou. O e u avea ma kerisiano, tātia iani o tātou ese senga, i talito nunga ma Tapuaiga. E o tātou mai whaatasi, e tutu whaatasi, e ala ile talitonu le keriso to e tu, o le whaatumutumunga lea o le kālesia. O Yesu keriso na fio mai le lololangi, na maliu ana e to e tu manu malo, o le whaalinga o le mana sili ese o le atua. O lona soifua o fo ina mai, ua whai ma le lenga le atua, ma le tangata, e ala ilona alofa tu noa. Tu mawatu i le atua, no lava vi inga neise i o i le whaavavau lava. Amen. Tātou pepese i le pese, se lau fitu se fulu maleiva.
tātou tāru sanga, talo le whaafitai, whātou senga, o moli atu o tātou mana au i le atua. Tātou wifo, mata talo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ae, le atua le tama, le alo, ma le anganga sā. O lau o fio lava o le atua, o lanu mangangana. O lau o fio lava o le atua, o malo, ma tunuu. O lau o fio lava o le atua, o lo fai ma tumutumunga o lo whaavai ai si o mātou o tunuu o Samoa. Ua mātou o atu iau luma i le nei Taeao fou. E o mātou whaafetaia lo ua lofa. Ua o lo ua lofa. Ua sili lava lea i mea loto iai le tangata. Ua mātou whaafetai lo mātou atua. Ina ua la whai lo ua tunuu. I le nei Taeao fou. Ina ua tuana yatu le pōngi sā mātou momoe ma malolo. Au fuafuanga poto ia la ua fio, i le fuafuanga nei whaia. E au lava o na malolo mea umo le fuafuanga. E pei foi o nau mātou whaia ma whaau au pea. E o mātou mapuane malolo, sa ile se malosi whaafowina. E nei ua mātou ala whai le nei Taeao i le manuia ma le file mū mai la ua fio. Ua mātou whaafetai lo mātou atua. O na ua taunu mai le wholaunga lo ua tunuu. I le ulua i vai aso le masina muli muli o le nei tu sanga. Mātou te whaamanuina i la ua fio. I loua lofa tuli loa i a Samoa ma ona tangata anuu. I la mātou wholaunga, mai lava i le āmatanga o le nei tu sanga. Le nei lava ua ifo le taulau mea. Ua mātou tū la lata, i le whaiunga o le nei tu sanga. Aolo e alofa mai pea isi o mātou o tunuu. Whaafetai, o lo manuia, lo o tunuu. A mata mai lava i maunga te tele, se ia o lava i maunga iti. Whaafetai o lo manuia lau e kale sia o ao, e le ngata i Samoa mātu nuu e mamao. Whaafetai lo mātou o tua, ua e whaasopo mai le soifua ma lo mātou ola. Ua mātou waulia mai ai le nei vaenga o le tausanga. Vihia ma whamanuina lo walofa lo mātou o tua. Aua ua mātou talitonu, o lau a fio lava sa e tui le foe la mātou folaunga. Wa ma whai ai ono mātou tau nuu mai le nei Taeao fou. Mātou whaafetaia lo mātou atua. I le nei aso fou, o le ola fou e au maia. Wa mātou whemoli mawai le silisili ese o la ua fio. I le māta lasi o le foafoanga na e whaia lo mātou atua. Le lava ua mātou moli maui ai le nei Taeao. Lo mātou atua i lo ua lofa ia te i mātou. Whaafetai lau whaasoa i so se ala. Wa e whaata mao a inga ina ailo wa tunuu i so lava se ala. Ua tua i aina i ona tangata anuu. O ati na e taitasi. Ia wale manuia o na tangata anuu. Whaafetai lau mātou wa tua. I le whaamaite ana i o taitai ma o tangata. O a mawhai ai o na whaasafua. Le manuia. Ua manuia ai si o mātou wa tunuu. Whaafetai lo mātou atua. I mea silisili ua e whaia i lo mātou wola. I lo utotofi mai o mātou tangata. Le whaonga ina i lau tala le lei o tiute matofi e pe o nei wala wina iai le soifua ma le ola. O tā leni maanga waa ua e whaata mao a inga ina ai i mātou. Vi ia ma whaamanu ina la ua fio lo mātou atua. Wa mātou whaafetai. I le ngā luenga Faamisionare lau e kale sia. O a mawhai ona whaasopolia lau tala le lei. So lava se tafa o le nei lalolangi.
Ua whaasasulu atu iai lo malama lo mātou atua. Mātou whaafetai lo mātou atua. Au aele o muta au whaamanuianga i se o mātou atu nuu o Samoa. Au whaamanuianga i ona tangata nuu i ati nae taitasi e pe ono mātou whenga iai i le ngata i le ati na ino mātou a inga o nuu ai mai se ola mātou tautua nofo tua vae i lau e kālesia. Whaafetai lo mātou atua. I aua fionga pa ia. Ua mātou whaitau ai ma mawhau ai le nei Taeao. Wa o mai ai a te i mātou. Mati ai lo mātou. Wola whātua. Aola mātou savalinga. Whaale whātua. Ma talitonu pea i la ua fio. E te whaia lava mea sili. I lo mātou wola. Mātou whaafetai le ngalue mai o lo pa ia. O maua ai lo mātou loto te tele. Maua ai lo mātou mālo losi. O maua ai lo mātou māwhanawhana. Mai se lava o taime o mai ai whita ma whauso songa i lo mātou wola. Sili la mātou whaafetai. O na ole taulanga o le tongi ola na sau ni e lo walo Yesu Keriso. O lona lava soifua o foina mai, e ala i lona maliu ma le toi tu manu malo ma le oti ma le tuunga mau. E le ngata ua whai ai le leinga, ala ua fio mo mātou tangata. E ua sauwhanga i mātou le ola e whaavavau, pe a whai e moni le mātou whātua i la ua fio. Tuma watu i la ua fio le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Le atua mi o tōnu e. O se i fonga i la, ma se i fonga pōna, le i fonga alo atu nuu i le nei Taeao i la ua fio. Ua mātou te talo lo mātou atua. Ia e whamangalo i se o mātou atu nuu. Whamangalo i na i o mātou te tai, pe a whaiwa i aini o lātou lape i le taitainga o lo atu nuu. Whamangalo i o mātou tangata taitasi, taito atasi pe a whaiwa le mwhai o na whātino ina. La mātou tautua, ma la mātou au nanga i le mea e te tau na o iai. O na ua whātumu lima i o mātou ti ute, ma whaiwalo mātou atua. Whamangalo i mātou, i lo mātou whawhenga iai, ma o mātou usoa tangata. Ua tele lava ino mātou si i le tā. Ona o lo mātou manatu whapito. Ua mātou tautua i fo i le leanga isi, ua mātou le manatu i fo lava i mātou ia i mātou lava. Le atua, ua mātou te talo se i e alofa. Ava le tama ae se i e whapale mai o mātou se ma leanga uma. Avea ia le maliu olo pelo Yesu Keriso. Ina ia toe to tongo aise moe fau i o mātou wola. Ma i o mātou loa o na salamo ma le whamaoni. Ma li liu ese ma i o mātou winga tuai, ai mātou muri atu e whai alau whina ngalo ma lau mālo e whaavavau. Le atua alofa muti vale. O la ua fio lava o le atua e mauai o mātou māpusanga. O la ua fio lava o le atua mātou te sulu iai le mea mātou te mananao ai lo mātou atua. Ua mātou te talo i le nei Taeao. Se ia alofa ma whamanuia i lo atunu o Samoa. Whamanuia i ona taitai whaale kālesia. Whamanuia i ona taitai whaale atunu o whaale malo. Mātou te talo lo mātou atua. Ia musu ia pea lo nganga. Ina ia pūlea ma le ami o tonu, ma le alo lofa i ona tangata lau tele. Whamanuia i ati nae alo atunu. Whamanuia fo i le tau ati na i no lau e kālesia i so se ala. Whamanuia lau fio i le kālesia o ao. Whamanuia i le lau o le whanotele. O komiti o tamā o lau e kālesia. Whamanuia i le au whainga luenga o lo talafa auto i so se kālesia. E le ngata i Samoa ma atu nuu e mamao. O lātou whaiva lo filima. Awa lava le whaalau te le ina o le tala le lei.
Ia o atu, ma whaasasulu atu, lo malama. Wa mātou te tālo lo mātou atua. Le usu whai alo atu nuu I whiau mga luenga o le nei Taeao. Ia awali tia I lo walofa. I le Tapuaiga malu foi ana I o mātou tua asina sina. Ia I lo walofa ma lo wanga le leilo mātou atua. Wa mātou te tālo lo mātou atua. Ia alo whangia. Fuafuanga whai o le nei aso. Ia iai lo walofa ma lo wanga le lei. Wa mātou te tālo. Iai lo mawhanawhana. Ia wala whai mai le loi mātou malingi. Ona o lau wala au pa ia I le nei Taeao. Wha maise. Wha mawhanawhana lo wanganga. Alo whangia I la tau o whata o tolia. I maota ngase. Ona o sailinga matangi ma sailinga tonga fitinga. Ia lamai tonga fitinga li matama I tai fo mai. O waila au ma le poto whao na ponei. Le mana wha malo lo la o fio. A lo whangia I la tau o lo tuli o la tau whasalanga. Ia toe to tongo se moe fau o lo la tau ola ma ia vea maala Samoa. Ma ia toe fo I atu e whaialo fina ngalo ma lo malo e whaavavau. Wa mātou te tālo lo mātou atua. A lo whangia. Le whale televise a lau e kālesia. Whaamanuia le li pule ma le au whainga luenga mo lātou whaiva. Ia au alava. Ia le longo pui ali ina o lau e kālesia. Le ngatai ma tā upu. Whaale tala le lei. Ia o ma tā upu e aona manino ia ilo mātou. Atu nuu e le ngata. O lo mātou atu nuu o lo nofoi Samoa. Au e o lo aitau malele. Fuafuanga o le ne yaso awali tia I lo whatasi mai. A o le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le lofa siri eso Yesu ke risolo mātua li ma le whaola. A o le mafutanga le motusia ma lo lava nganga pa ia. Tu mau mai le I lungo Samoa atoa. I nei mātu nuu e mamau nei se ia o le whaavavau lava. Amen.